Leið á skólanum sem prógrammar okkur og mótar. Ég var ákveðin að breytast ekki í enn eitt framleiðslu og neyslupeðið. Mon espèce égare, l'esprit qui surchauffe, les gens se détestent, la guerre des égaux. Ég var þreytt á þeirri veröld þar sem sá sterkasti ræður og stríður viðskipti. Og ég fann að ég glataði trú minni á mannkynið. Af þessum sökum dreif ég mig út til að leita að annars konar lífsháttum. Að stöðum þar sem náttúran hafði vaxið frjáls í árþúsundir og öðrum stöðum þar sem framfarirnar höfðu drepið hana á einu augnabliki. Ég hef séð hvernig hroki mannsins getur brotið aðra niður þegar hann vill. Ég hef séð hvernig hinn frjálsi markaður þröngva sér upp á fólk. Époque misérable, haine collective contre rage viscérale, une lueur dans le cœur, une larme dans l'œil, une prière dans la tête, une vieille... Og brýti niður samstöðu meðal manna. Là où meurt le pardon, où même la foi prend peur, allez viens nous partons, des lois faites pour le peuple et les rois tyrannisent, confréries et business en haut de la pyramide, ça sponsorise le sang entre chars et usines, innocents dans un ciel aux couleurs des usines, un silence de deuil, une balle perdue. En ég byrjuði að brosa aftur því ég hef vorið vongóð á leið minni. Des milices de l'État, des paramilitaires, des folies cérébrales, des peuples entiers à terre, bidonvilles de misère à l'entrée des palaces, liberté volée, synonyme. Þar sem hjarta mitt hefur slegið í takt við fólk sem hefur lært að segja nóg. Entre stress du matin et angoisse du soir, des névroses plein la tête. Og hefur skuldbundið sig til að skapa sameiginlega framtíð fyrir alla. Et quand la ville s'endort, arrive tant de fois une mort silencieuse, un SDF dans le froid, prison de ciment, derrière les œillères, le combat est si long pour un peu de lumière, les familles se déchirent et les pères se font rares, les enfants ne rient plus, se bâtissent des remparts, les mères prennent sur elles. Tími breytinga runnin upp. Eftir hverju bíðum? Battra encore, c'est la malade de l'Iba qui nous bouffe les tripes, une bouteille de vodka, quelques grammes de weed.